Гитараһыҙ бер тәүлектә яшәй алмаған дуҫтарыма ҡайнар сәләм. Һеҙ Ҡош юлы балалар проектының киләһе сығарылышын ҡарайһығыҙ. Мин Салауат Заманов, һәммәгеҙҙе онотолмаҫлыҡ сәйәхәткә саҡырам. Ҡош юлы балалар конкурсы Тамыр балалар телеканалы һәм Ҡош юлы хәрәкәте йәштәре менән берлектә үткәрелә. Беҙҙең проектта ғына тере тауыш, эскерһеҙ моң һәм ысын хистәр. Иҫегеҙгә төшөрәм, быйыл бәйгелә ҡатнашыу теләген белдереп, 20-нән ашыу бала ғаризаһын ебәрҙе. Тәүге турға 13 ҡатнашыусы үтте. Уларҙың 10 финалда ҡатнашыу бәхетенә эйә булды. Аҙна һайын беҙ һеҙҙе Ҡош юлы балалар конкурсының бер йондоҙо менән яҡындан таныштырып, 3 турға байҡау яһаясаҡбыҙ. Йырлы-моңло сәйәхәткә һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, дуҫтар. Бөгөн беҙ Нәркәс Баймырҙина менән танышасаҡбыҙ. Быйыл ул беҙҙең бәйгелә 2-нсе тапҡыр ҡатнаша. Рухлы йөрәкле, ихлас, мөләйем Нәркәскә һүҙ бирәйек. Мин 2017 йылда Яйлау-Тен лагерҙа ял иттем. Минең әйҙәүсем гитарала уйнай, шуға күрә мин дә уйнай башланым. Гитара минең өсөн ул минең дуҫым тип әйтергә була, сөнки гитарала уйнағанда уйнаусы кеше уны аңларға тейеш, ишетергә тейеш, үҙенең дауамы һымаҡ күрергә тейеш уны. Һорауҙары күп, ләкин яуаптарым бөтөнләй юҡ. Йондоҙҙарға ҡарап, мөғжизә көтәм. Йөрәгем минең һаман да ышана. Тылсымлы әкиәттәге тормошҡа. Мин үҙем йырҙар ижад итәм һәм дә илһам ул үҙе ҡайберҙә килеп сыға ла һәм мин ултырып яҙа башлайым. Төрлө темаларға яҙам, кешеләргә лә арнап яҙам. Һәм дә күбеһенсә мин үҙемдең тормошом тураһында яҙам. Төнө буйы йоҡламай яттым, фәрештәләр менән аралаштым. Мөғжизә юҡ тиһәң дә ул бар, ышанмаһаң һин миңә ҡара. Һине миңә ҡара. Әйткәндәй, йөҙөк һалыу уйынында Нәркәскә 2 медиатор эләккәйне. Әммә ул Рүзилә апайҙы һайланы. Уның ҡанаты аҫтында һәләтемде үҫтереү ҙур шатлыҡ, ти Нәркәс. Бөтөн балалар йырлап бөткәс, мин Нәркәсте яҡшы итеп иҫемдә ҡалдырҙым, сөнки ул шундай рыжик, шундай ҡыҙыл сәсле, һәм гитара менән ул шундай ниндәйҙер гармония, матур. Шундай таҙа кеше, сөнки йырлай һәм ул беренсенән үҙенең йыры менән килде. Һәм әлбиттә ул мине шундуҡ йәлеп итте. Һәм ул ауырып килһә лә, ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ләкин барыбер ул көрәшсе, ул тырышты, тауышын сығарҙы, үҙенең тойғоларын һәм хистәрен беҙгә еткерҙе. Мин тәүҙә аптыраным, мин һорағайны, был кемдең йыры тип. Ул үҙе яҙҙым тип әйтте һәм мин сапта аптыраным һәм һоҡландым. Сөнки ошондай йәштә, шундай текст яҙыуы, ул, вау, афарин. Ҡош юлына әҙерлек дауам итә. Нәркәс, һин ниндәй йыр әҙерләнең беҙгә? Йөрәк һүҙе тигән, үҙем яҙҙым. Әйҙә йырла. Уйҙарым минең буталды башымда, кемдер йөрәгеңде тыңла тип кәңәш бирә миңә. Ғөмүмән алғанда, мин 5 йәштән музыкаль мәктәпкә йөрөгәс, музыка миңә бик яҡын һәм дә яҙыуыма мин аптыраманым. Ултырып, илһам килһә, яҙам да яҙам. Илһам ул шундай нәмә, ул ҡапыл килә һәм дә тышта китеп бараңмы, басында юп тораһыңмы, нимә башыма килде, тип генә шуны яҙып алам. Икенсе куплеты шул уҡ, ләкин һүҙҙәре икенсе. Аңлашылды. Текстың яҡшы, ләкин аны еткерергә кәрәк. Һинең мелизмаларың шәп килеп сыға, тимәк, уларҙы йәшергә кәрәкмәй. Үҙеңнең тауышынан ҡәнәғәтлек ал.
проект миңа күп нәмә бирде. Беренчедән мин яңа дуслар таптым. Һәм дә улар миңа бик оҡшай аралашырға. Был проект мине икенсе яҡтан асты, сөнки мин үҙемдең йырҙарымды беренсе тапҡыр кешеләргә күрһәтә инем. Ләкин нимә эшләргә? Һин һорау бирәһең. Бәлки был урында әҙерәк ниндәйҙер нотаны үҙгәртеп буладыр, сөнки һорау бирергә кәрәк. Ләкин нимә эшләр? Ну вот нисектер шуны һорау бирергә кәрәк. Ләкин нимә эшләргә? Нисектер уны шулай? Ләкин нимә эшләргә, һинең йөрәгең шым гына дөпөлдәһә. Ҡалғаны үҙгәрҙе, Әйе. ҡыйын булды. Так, ләкин... Ярай, әйҙә музыкаһын үҙгәртмәйек. Интонация менән әйт. Ләкин... Нимә үҙгәртергә һуң? Ләкин нимә һорауын бир. Әле килеп сыға һин релаксе. Ләкин нимә эшләргә? Әле релакс килеп сыға. Ә һин шундай һүҙҙәр яҙғас, ул һүҙҙәрҙе теге дөрөҫ тип күрһәтмә, ул ҡунаҡ. Ләкин йонсоғанды күрһәт әҙерәк. Ләкин нимә эшләргә? Бир эмоция. Йәлләмә. Һин әле бөтөн эмоцияларыңды һин йәлләйһең. Һин әле тауыш ҡына бирәһең, эмоцияларҙы йәлләйһең. Йәлләмә. Әйҙә, ғөмүмән баштан йырларға була. Бөтөн әйткән нәмәләрҙе ҡушып бергә. Уйҙарым минең буталды башымда. Башымда, артабан ярай. Кемдер йөрәгеңде тыңла, тип кәңәш бирә миңә. Ләкин нимә эшләр? Мин бик шатмын Рәзилә апайҙың командаһына эләккәнемә. Сөнки мин үҙем аңламайынса, тәүге тапҡыр ҡош юлында ҡатнашҡанда мин уның йырын яратып тыңлайным, Янһын йөрәк тигән. Мин уны тыңлап тигеренем, ул йәйгеһем булғайны. Һәм дә нимә эшләһәм дә шуны ҡуям да ихлас эшләп йөрөй инем. Был дәрес миңә бик оҡшаны, сөнки был беренсе тапҡыр бер-беребеҙҙе күреп, һөйләшеп ултырҙык. Бөтә биргән кәңәштәрҙе мин тыңлайсаҡмын, үтәйсаҡмын, сөнки улар минең йырымды икенсе яҡтан асалар һәм уны тыңлаусылар ишетә ала. Минең йәнем ынтыла йондоҙҙарға. Өҫкәрәк ала, әйҙә, бәлки өҫкәрәк. Йондоҙҙарға. Иней, и анда һине проигрыш килә. Минең йәнем ынтыла йондоҙҙарға. Һин йырлайһың бит. Ә мында миңә тәҡдим итәм. Йондоҙҙарға. Китте. Вот. Әгәр тамамлаһаң, етмәй һамаҡ, сөнки йондоҙҙарға. Һәм йондоҙ ул йыраҡта. Һин бер нисек тә йондоҙға нүктә ҡуя алмайһың. Уйҙарым минең буталды башымда. Кемдер йөрәгеңде тыңла, тип кәңәш бирә. Һинең йөрәгең шым гына дөпөлдәһә. Минең йәнем ынтыла йондоҙҙарға. Бөтә булған ҡатнашыусылар көслө тип уйлайым, һәм дә күбеһе үҙенең йырҙарын яҙа. Ул мине бик аптыратты, сөнки теге йылдарҙа бер-ике кеше генә яҙа ине үҙҙәренең йырын. Һәм дә бөтәһе лә мин көслө тип уйлайым, сөнки улар бушҡа бында килмәгән бит. Ләкин мин ышанам яҡшыға, йөрәгемдең һүҙе ишетелер әле берәй ҡасан. Ишетелер берәй ҡасан. Йөрәгемдең һүҙе ишетелер берәй ҡасан. Хәҙер тыңлағы килә. Артабан нимә була, нимә менән был хәл бөтә икән, сап тыңлағы килә. Ғөмүмән минең идеяны һин аңланың дип уйлайым.
Шуға артабанда шулай итеп эшләрбез, Алла бирһә финалга вис йырды шәп итеп эшләп куябыз. Нәркәс бик һәләтле кыз. Гитара кылдарын сиртүдән тыш, фортепианола, кылкымызда, укулелела уйный, волейболды үз итә, китаптар укый, ә инде күңелендәге хистәрен үзе иҗат иткән йырҙарында сағылдыра. Шулай итеп, финалдагы сығышына күҙ һалайыҡ. Ҡош юлы балалар конкурсында Нәркәс сәмле бәйгесе номинацияһында еңеп сыҡты. Нәркәс, беҙ һине киләһе йылда ла көтөп ҡалабыҙ. Һинең тәрән мәғәнәле өр-яңы йырҙарыңды ишетербеҙ әле тигән өмөттә ҡалабыҙ. Моңло проектыбыҙ артынан күҙәтеп барһағыҙ, киләһе аҙнала ла һеҙҙе тап ошо ваҡытта көтөп ҡалабыҙ. Ҡош юлы балалар, бергәләп ҡанат ҡағайыҡ, бергә осайыҡ.